ХӀусамнанойша шаьш жимма оьгӀаз ма-бахханехь, шайн хӀусамдайша шайна дина хила долуш долу диканаш ша дерриш шен дицдо цара. Амма и нийса дац. ХӀусамнана даиманна а шен хӀусамдена баркалла олуш хила езаш ву. Шен дола деш и валахь, шена оьшург латтош и валахь, оьшучун само еш и валахь. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дела хьожур вац-кх оцу зудчуьнга. لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني عنه. Шен и воцуш йиш йоцуш, массо а хӀума латтош, массо а хӀума деш, само еш хила волуш волу, шен воцуш йиш яц цунна, хӀетте а шен хӀусамден пусар деш яц иза, цо шена динчун пусар деш яц иза, шен хӀусамден баркалла олуш яц иза, шен хӀусамда шена дина хила долуш долу диканаш дицдеш ю иза, иштта хила йолуш йолу зуда АллахӀ Дела кхана долчу къематдийнахь хьожур вац аьлла цунна. АллахӀ Дала къинхетам бийр бац цунах, АллахӀ Дела хьожур вац цунах. Цундела само ян еза, АллахӀ Дала диканехь садогӀийла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.